Leikhia, zimiksho iwui ringkaphā salam midalei. Ma Tangkhul hi Vareshi sākharena, lairik themkharena da ithumna khararchanli kasā samphanga. Kha okthuirāda khalei hiwui lungli suikatā leihaokida, aja Humi village na Tangkhul katongawui vang lungsanglāk eina phaningshokta Workshop on Religion, Custom kala Education hili phaningshokta haklāk eina date 3 eina haophokta aja 6 rāshungda lungmidalei. Ithumwui hili khayāshi kapaiya H.W. Thotngahan, ram hiwui awunga sādalei, Tangkhulwui awunga ngachaili nganuilāk eina, theivālāk eina, ana tarākha machukshokta Tangkhul hupwui vang maya kapai thatchui khamei vang da ana program hi lungsanglāk eina paisa tarākha tinglaga lungmihaira. Chieina ojāli thāda Humi village jiakha ithumva late K.K. Hook, Tangkhulwui kaphaowa poet, lairik kapipawui eina theikhui, ojā Makanmi Kengku, langmeida Churingla DC sādalei da athumli kaphaonaobingli theilaga, o Humi hiya teosālala Tangkhulwui ngachaili hakmālāk kahai, theivālāk kahai themthang khameiya khuna da sāngkhui. Chiwui ngachaili mi tarākhana Homi kachi, Huimi jikachi, da kasenga tuipa hi ithum matheimakida khararchanpa chi kathāda Humi da hokhala kajiwui ojāna kateokha explain sāmilu. Ningshire, kateowa khu hilila, hithāda yarui katonga theingchampai khavai, Humi khuwui awunga akha sāda ilila nathumna ngasan khangarum atam khuimi vang ningshiya. Iram hi ma, iramwui aming Humi kachina. British atamli Meitei lampuna ithumwui apam hili khila sālaga, iramwui aming hi Huimi, Homi da tarākha mashong chaikhai leiya. Kachangkhat iramwui aming hi Humi kachina, Humi, HOOMI, Humi. Hiwui kakhalatna, iram china Tangkhulna khamahai ahai hi iram china ahu eina zata. Chieina khamahaiya mi da, khamahaiya ram da Humi kachina iramwui aming hi, mingpho hi hithāda kaphokna. Ojāli ningshilāk haira. Viewers katongana Humi kaji hi khanao eina tangda phaningungda chithāda homiranu. Ojāli kakhane sāda nawui wungnao hiwui ngachaili shimlap kayākha leikhala, kala mission citizens kayākha leikhala kaji kateokhala theingai. Arui arui iram hi household shimlak hi 410 leidalei, miphuna 1435, shanaona 701, mayarnaona 734 da leiya. Oh, ningshilāk haira, tharchari eina ithumna theikhui samphang haira. Nextly, Humiwui khongnai hi ithumna kateokha theingai, ojāna kateokha. Iram Humiwui khongnai, khongnaibing hi North li Chingchui, Ngari, Paoyi da leiya, East li Phungcham, Talui da leiya, West li Theiva leiya, South li Kachai, Somdal da leiya. Ningshihaira, ojāli ningshilāk haira. Khawui ngachaili pholāk kahaiya kachaila zangda lei. Da kachai hi ithum katongana theiya, awui lemon wui kaphao. Chieina awungalila ngahānngai, naram khuwui eina thāda khina hongmeithuida samphang khala. Varena sokhamiwui ngachaili, resources ngachaili khina samphangmeithui khala kaji theingai. Iramwui main resources hiya thingrong. Thingrong chilala matang, matangrongna main resources sāya. Thingkui, lungkui hi honglāka, wanshivar paida leiya. Chiwui alungli iramwui main income. Okay. Main income hi lui khavā, nao saoda mā hi main income akha sāsāya. Ayarli yorkashok, hanthing hanrā, mayangpai, kopi lui, kopi hi main export sāya iram. Oh, chi theikhuida, ringphānai, ningshinai, yākha somi kahaiya khu ngasāda khalei chi. Awungali ngahānngailuishita, aja yākha landinglaga, yangla zanglaga, ramhupuna nali cooperation mida, yākha tekhamateiya program singkakhawui ningrin khamataiya chi, nawui main intention chi khi leikhala kaji, akhashi theingai. Ningshire. Aja ina coronation khuilaga, i hi 2022 April 27 thangkhon coronation khuiya. Ina wungpam kapamlaga, awungawui otsin hi kashinglaga, iram humiwui kharing kharak hi ina machuklaga, irammang machila, Tangkhul huphuda ithumwui kharing kharak hi ina ngashanlaga, ithumwui mirin hi achālaga khararthotwui eina suita maikharda okthui thāda theiya. Mataimeikapta iram hi themthangmeilāk kahai mi kayākha leilala, ithumwui ngashan hi shimānki kaji thāda leihaowa. Otram mirinli ngaphuki kaji thāda leihao, dharma mirinli pailatki kaji thāda leihaoda, aja humi khu katonga workshop hithāda, workshop on custom, religion, education da singkada khalei hi kathum thang kapamna. Hi khu katongana, humi khu ahupvuna cooperation mida, mathālāk eina resource person khamathāthā hosanglaga, aja humi khu katonga phaptākhangarum hi khuikharāna. Mataimeikapta hi Tangkhulli leida khalei ithum yur katonga, ithum jat katonga hi, ithumwui ngashan custom hi phaptālaga, ngacham tham eina okthuikha ithumwui kharing kharak hi kashungmeira, mathāmeira kajiwui kharin eina, aja hithāda iram humi hina haophokka Tangkhul katonga ngayaokhavai kaji hi iwui kharinna. Songainai khu hiwui awungali, chākha ningrin hakda, yaruiwui vang sukrāda khaleiya Tangkhulwui vangda, chākha sakta phaningmida, yākha kahaka program la khuikhami vang, Varena somiranu awungali. Question akha sāda, ara nana yangvālaga, program kupkasang athishurda tarākha tamkhuihaira. Zingkum phangāwui thingli nana kathāda theikhala Tangkhul humi eina haophokta ithum khanuithot tāshungda zatvākida khalei zingkum phangā hiwui lungli hakkasang marāpainikhala kaji hi awungana khangmilu. Iwui kachihān, iwui kaphaning, iwui machukkhavā, iwui theikhavāli, Tangkhul katonga kajiva i mahāngrarmara, kha iram humi hi zingkum phangāwui thiliva kachangkhat khangazeiva khuirālākra kaji hi iwui kachihān, iwui shitkasang, Varivarana ngasomida, iram hi ngacheilākra, kala kashungkhamei khupan rampan khuirālākra kaji hi iwui kachihān, iwui shitkasangna. Ningshilāk haira Awungali. Khanaowa sāda, nana khupan rampan hiwui lungli wungnao or village authority wui azingli leida khalei hiwui lungli nana message mikhangai, khu kateiwui, khongnaibingwui Awungali nana katomngailāk eina vaosangkhangai message maleikhala, chili akha Awungana please ina. Iwui khangazan, iwui mathei khavā kayākha khaleiwui lungli i tarākha mahāngrarmara kha aja Humi khuna workshop rungda khalei, workshop pamda khalei hi arui media through eina theida khalei khaung kachivawui wungnaobingna machukmilaga, yangmilaga, khu katonga hikathā program singkalaga ithum khu khongnai katonga hi, hikathā program singka hina Tangkhul ithum shokrāda khalei khanuithotbingli ithumwui ngashan culture hi mathāmeida, phaptāmeida, tamkhangarum, tamkachithei hi khuirāngasakngaiya. Ningshilāk haira Awungawui message nganāda ithum Tangkhul hupvana khamathā kaho chili muivā khavai zat khavai sālāksa, ram katongana hiwui exemplary khuida kaphā chi kali leikhala da ithum thuila khamathā chi sāshokchap khavaila hotnalāksa kaji hāngngai. Awungana talk show hili rāzangkhamei vang ningshilāk haira. Kala khamaiya ngasāda nana thānda khalei leadership mangāvāmeida Humi khu hi kahaka kahora khu ngasāchingranu kajila hāngchiphun ngai. Ningshilāk haira. Ningshi.